Halo teman-teman. Hari ini kita ada di kebun teman-teman. Wow, ada mainan pesawat teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow. Ayo kita terbangkan pesawat ini ya teman-teman. Ayo kita terbangkan. Hai pesawat merah, lagi ngapain kamu di situ? Aku lagi nunggu kamu. Ayo, kita terbang ke depan tuh. Oke, aku turun ya. Kita terbang bersama-sama. Ayo, kita terbang bersama-sama. Hai pesawat merah, di depan itu ada apa ya? Oh iya, itu ada box full mainan. Oh gitu ya, oke. Ayo kita terbang lagi. Wow, ada mainan apa aja ya teman-teman? Wow, ada mobil sepeda motor ya teman-teman, warna kuning, keren. Ada mobil Spiderman ya teman-teman. Wow, keren. Wow. Ada mainan ular ya teman-teman. Wow, keren. Ada mobil ya teman-teman. Wow, keren. Apalagi ya teman-teman. Wow, ada mobil Jeep warna merah ya teman-teman. Wow, keren sekali. Apalagi ya teman-teman. Wow, ada Transformer teman-teman, warna merah teman-teman. Wow, keren sekali. Ada mainan Transformer warna kuning ya teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow, ada apa lagi ya teman-teman? Oh, ada mainan robot ya teman-teman. Wow, keren sekali. Apalagi ya teman-teman? Wow, ada mainan dinosaurus. Apalagi ya teman-teman? Wow, ada mainan bulldozer ya teman-teman. Wow, keren sekali. Ada apa lagi ya teman-teman? Wow, ada mobil Alphard teman-teman, warna putih. Wow, keren. Wow, ada mobil keruk ya teman-teman, warna kuning. Wow, keren sekali. Apalagi ya teman-teman? Wow, ada mobil klasik ya teman-teman. Wow, keren sekali mobilnya. Wow, apalagi ya teman-teman? Wow, ada bis Tayo warna biru ya teman-teman. Wow, keren sekali. Apalagi ya teman-teman? Wow, ada mobil McQueen ya teman-teman. Wow, keren sekali. Wah, apalagi ya teman-teman? Ada mobil kodok warna hitam teman-teman. Wow, keren sekali. Apalagi ya? Wow, ada mainan mobil lagi ya teman-teman, warna kuning. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow, ada mainan singa ya teman-teman.
Wow, keren sekali. Apalagi ya teman-teman. Wow, ada mainan Pistayo warna kuning. Apalagi ya teman-teman. Wow, ada mainan mobil Jeep ya teman-teman. Wow, keren sekali ya teman, banyak main.